Innovision Productions Incorporated. Madyana ka mo magdangog asin magdalan sa Istorya Kulnon. Aswang Episode 4 Ang Parahabal-habal. Uso na talaga ang mga motorsiklo ngunyan. Saro na si Baro kanigwa kaini, ulit na ginagamit niya sa pag-atod ng mga pasahero sa mga barangay na sakop kan sa indang banwaan. Sarong bangging bulanon, may nagpatod sa iyang babaying halabang marahay ang buhok. Sain ta ka po ihatod manay? Hapot ni Barok, daday man niya bistado ang babayi. Dumansa na sa may basod sa puro kansalok sa katay na barangay. Medyo hararog, ang boses sa sabi kay ni. Asin insigida, suminakay na ini sa likodan na parte kan motorsiklo. Asin saya nang pinaharurot ang habal-habal sa kabangapasan ng tinampo sa saindang barangay. Pag-abot sa destinasyon, tulos manining buminaba asin nagbayad ng pledo pamasay na mayong girong-girong na nakaduko asin nagtahuban kang halabaon na buhok ang lalawgon. Igbar ko rida man niya tulos ang motorsiklo. Ulit na niyang gayo pabanaagan ng agihan. Patrataghoy pa siya, alagad nara siya na garo nagkabat kiraray asin nagluway ang dalagang kang sayang motorsiklo. Kan magsalingwis siya, yaon ang babaeng hinatod niya, nakakabit sa purong parte kang sayang motorsiklo, nagaro nakalutang o katal sa daga. Asin sarabwag ang buhok kani sa sayang lalawgon, asin nagbabaga ang burarat na mga mata. Tulos niyang pinarawab ang motorsiklo, asin naghahalhal sa katakutan na nakaabot sa estasyon ka mga parahabal-habal. Poon kay do, nung kana siyang magatod ng pasahero sa katay na barangay, maski na doble pa ang bayad sa iya. Iyan huli sana sa sayang dai malilingawan na eksperyensya sa sarong aswang.